Góðan daginn. Heyrðu. Í dag ætlum við að bralla ýmislegt skemmtilegt og það sem ég að gera akkurat núna það að ég að skrifa niður lista yfir þá hluti sem að mig hefur dreymt að gera en hef ekki komið í verk. Og það eru 5 atriði sem ég ætla að nefna. Fyrst að klippa hausa. Hljóma dálítið illa, ég veit það. En það sem ég að tala að klippa út hausa úr svona dagblöðum og setja á aðra hausa. Þetta mjög skemmtilegt. Klippa hausa. Númer 2. Það eitthvað sem ég hef ekki gert heldur. Það að blása úr eggi. Blása úr eggi. Það mjög skemmtilegt. Eina sem maður þarf að gera, það að taka títiprjón og egg. Og ég kem nánar að því síðar. Hvernig það virkar? Svo það númer 3. Það að nota rússíbana minn hérna og stilla honum upp þannig og aftengja brautina og skjóta rússíbananum upp bara til sólarinnar. Skjóta rúss í sól. Mjög skemmtilegt, ég held að það geti orðið dálítið vesen sko. Það eru nú ekki allir á heimilinu ánægði með það. En það nú ekki aldrei. Svo eru númer 4. Mamma og pappi eiga alveg frábæra kaffivél. Þau eru alltaf á hverjum laugardagsmorgni hita þeir sér alveg ilmandi gott ósvikið baunakaffi og ég sit alltaf og fæ aldrei að drekka kaffi af því að ég drekki ekki kaffi. Þannig ég ætla að taka kaffivélina og hella kakó í staðinn fyrir kaffi og hella upp á kakó og láta það renna svona í gegnum kaffivélina. Hella upp á kakó. Kakó gerð Kópavogs. Þessa 4 hluti ætla ég að bralla í dag og svo aldrei að vita nema að við bjóðum honum vinna yfir í smá kakósopa. En fyrst, klippa hausa og redda dagblöðum og skærum. Mamma! Já, heyrðu, þá ég komin með fullt af blöðum og ég þegar byrjaði að klippa út svona alls konar hausa og myndir og svoleiðis og sjáði, bara eins og það, ég búin að klippa út þessa konu hérna sem stendur bara svona saklaus. Hvað gerum við? Við getum tekið þennan hérna, skrýtna kall, ha? Og við getum bara límt hann svona yfir. Sjá við hvað þú fyndið. Gísli Marteinn í litlum búk. Sko, þetta getur maður sko dundað sér alveg heil lengi. Svo hérna. Þessi hérna. Þetta dálítið svona flott mynd. Maður getur tekið hana og límt hana hérna niður, sko. Hanna. Svona, sko. Svona. Og það er gott lím. Það alveg pensilegt, sko. Svona, þá finnum maður einhvern haus. Já, þetta er hindi. Það þess að kleipið það betur. Svona, sko. Hopp og bói. Svona. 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 Smá svona lím. Sjáum hvað það verið skemmtilegt. Svona endalaust þetta að leika sig, sko. Og hérna, þið þekkið þennan. Þetta Superman. Það hægt að líma hann hérna niður líka, sko. Svona, límum hann hérna. Superman. Hvernig á að setja þennan? Þetta nú svona okkar íslenski Superman, þetta hann Magni hérna. Getum límt hann hérna ofan á. Já, ég gæti sniðut. Svona getur maður alveg bara límt hausa og hvert sem er. Og meira segja er hægt að skipta hausa, sko. Það hægt að taka alveg nýtt. Þetta kannski geta aldrei stór haus hérna, sko. Veist, það hægt að setja einhvern minni. Maður sjá. Hérna, þessi. Búp. Svona.
Þú er þetta að taka svona, eins og þessi strákur hérna. Ah, ég er að öskra með gleraugu. Ah, ég brálaður, líman hérna niður. Ah, ég vildi vera með stærri munn, ég vildi vera með stærri munn. Ekkert mál hérna. Hún kom með stærri munn. Líma upp í hann. Svona. Og bara búpp. Ah! Þetta meir sig bara svona fínt skraut upp á vegg. Ha, þetta mjög fínt. Svona klippir maður út hausa úr gömlum dagblöðum og vikublöðum og límir á líkama einhvers annars. En næst það að blása úr eggi. Það fá egg hjá mömmu. Mamma! Já, vinur! Egg! Egg, hvað er að gera með egg? Heyrðu, mamma lét mig hafa egg. Og ekki nóg með það, þá lét hún mig líka hafa hrísgrjón. Ég skal nefnilega segja ykkur hvað ég gera við það. Klippa hausa, búið. Sko. Hrísgrjón. Egg. Og nál. Og skál. Sko, það sem maður gerir er það að maður stingur svona gat hérna í endan á egginu með nálum. Þetta mjög vandasamt. Maður þarf að vanda sér, sko. Svona, svo við bara lítið gat hérna. Maður svo, svona, sko. Örlítið gat hérna. Svona. Og svo sjáu þið gatið, ótrúlega lítið. Og svo gerir þið líka gat hérna hinum einn. Svona. Svona, sjáu þið. Nú erum við búin að gera gat báðum einn. Þá getum við prófað, sjá því, það er strax fyrir að leka úr egginu, sko. Hopp, og illa. Líma þér. Ok, kem að þetta hennan. Svo, blæs maður í eggatið, svona yfir skál. Það er að tæmast. Sko, hérna er heilt egg án skurnar. Þannig að hérna er ég bara með tómt egg. Ótrúlega létt og skrítið, sko. Og það er líka fyrir að henda því í einhvern. Nei, passa að þú fá egg í andlitið. Það var bara tómt. En ástæðan fyrir því að ég kom með hrísgrjón, það er vegna þess. Það er að koma Villard aldrei óvart. Hann er svona mikill hljóðfæra snillingur að það er hægt að búa til hljóðfæri úr þessu. Bara, ef þú sérst heldur fyrir gatið, og setur svo hrísgrón inn í þetta. Sko, þetta tekur mjög langan tíma. Þannig að þetta geti. Svona, sko. Svona. Nei, svona. Líka hægt, sko, að taka hérna nálinn aftur og stækka hans gati hérna. Halló. Svona. Svona, nú erum við gatið voru stærðar, sko. Það var þetta að sitja á nýta. Maður verður að vera með rá hrísgrjón, sko. Þannig að ef þú ert með soðin grjón, þá heyrist ekkert, sko. Halló, önnur sagði. Sko, fyllir þetta fískrónum
Svona. Nei, ekki alveg eins og ég bjóst við, sko. Hljóðfæri eða ekki. Við erum alltaf búin að blása úr ekki. Það nú fyrir öllu. Þannig að það nú krossi við það. Skjóta rússíbana í sólina. Jæja, heyrðu. Þá ég búin að taka brautina hérna í sundur. Losum hana hérna svona, sko. Og svona. Þannig að þegar að bíllinn, hérna rússíbanin kemur hérna upp, þá feysist hann út af brautinni og upp í sólina. Alveg á full speedi, sko. Þannig að það er eina sem að þarf að gera, það er að setja þetta hérna í gang og passa þetta rekist ekki í, sko. Svona. Hoppabói. Svona. Ha. Þá fyrir við, þetta er svona daldi eins og við köllum svona áhættu atriði. Ok. Kveikjum hérna. Hérna. Þínu spenntur, sko. Jæja. Svo kemur hann á fullri færi hérna. Kemur. Feysist þetta í gegn. Feysist þetta upp. Feysist út af brautinni. Og við sjáum hvað gerir. Því erum ekki höfnum við það. Eruð þið tilbúin? Já, ég heyri ekki hvað þið segir. Eruð þið tilbúin? Já. Allt í lagi. Þá fyrir við á stað. Sveppi! Já. Hann gengur eiginlega hana á. Var það eitthvað sérstakt? Já. Ég held ekki að það verður lætið að það sem það er að gera. Það er aldrei. Já, ég skipt peru á eftir. Já, það er alveg skott, því að það fyrir ekki það er ljóslust, þannig að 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 það Og mamma setur kannski, veist, svona fimm skeiðara kaffi og setur það svo onni, eitthvað, hérna, og vatn og kemur svona alveg kaffi. En ég ætla að búið til kakú. Því að mér langar til þess að það sé einhvern tímann eitthvað fyrir mig hérna, sko, á svo heimili. Ok. Það sem við gerum er það, við byrjum á því að kíkja hérna. Sjö bollar. Mjög fínt. Hellum því hérna yfir. Mjög gott. Þá komið vatn. Svo tökum við þetta hérna. Bóbói. Allt út um allt. Þetta var frábært. Einmitt, svona og einmitt ekki að opna póka. Þá vitum við það. Svo setjum við svona í þennan póka hérna svona. Af því að það eru sjö bollar. Af kakó, þá þarf sjö skeiðar af kakóni hérna í svona sko eða svona hálfan póka eða svona tæplega fullan húbúbúi svona aðeins og mikið kannski ég veit ekki hvað við gerum við þenni sinni svona lítir þetta út og það fyrir hérna og ný Svo lokum við, held ég. Setjum þetta svona. Þetta er í sambandi. Þá er ekkert að landbúnaði, eins og maðurinn sagði. Heldurum bara að kveikja hérna á vélinni. Það kom ljós. Og nú á eftir svona nokkra mínútur að vera komið ilmandi gott kakó á könnuna. Og rjómi með.
elska þetta hljóð. Já, ég ætla bara að fá kakó. Jók. Trí, fjóð, fimm, sko. Nú er það að bunast, sko. Og eftir smástund, þá verði hér ólgandi ósvikið kakó á könnunni. Jæja, þá er kakóið alveg orðið tilbúið og sko, ég vildi að þið myndu geta fundið lyktina í gegnum sjónvarpið. Kakólyktin er ólgandi fín og Villi er á leiðinni, hann er bara rétt og kominn. Þannig að ég kom með tvo bolla og ætlum að fá okkur smá kakó. Kom inn. Kom inn hver, ég er komin inn. Kom inn. Kom inn. Það er ekki fleiri. Nei, sestu. Ég sestur, á okkur annar að setjast, ég sestur. Hérna var ég að hella upp á kakó í kaffivél. Nei. Í fyrsta skipti í sögu heimsins. Nei. Gjörðu svo vel. Ólgandi fínt. Og smá rjóma. Svona sko. Þetta er tilbúin. Já. Upp á bói. Og ég ætla líka að úr að smakka og segja mig hvað þið finnst. Þannig sko. Þetta er svolítið heitt kannski. Þetta er besta kakó sem ég smakka sveppi í alvöru. Ég vissi ekki að þetta veri hægt, ég vissi ekki að þetta veri vísindalega mögulegt. Nei, en þetta er hægt. Og þetta myndi ég kannski ekki hvetja alltaf til þess að prófa nema kannski að einhver fullorum væri með, en þetta er mjög gott. Og með rjómanum, sko. Ég fæ mér stundum bara einn, svona. Nú erum við bara svona í útilegu. Já, þetta er svona útilegufinningur, já. Ég fekk alltaf kakó í útilegu. Við kakó í sötrum, vinir tveir. Það er frábært því við erum þeir vinirni, sko. Mjög gott. Og rjóminn sullast út allt. Það er í lagi því að kakó er ekki kalt. Ó, kakó malt, já. Ó, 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 kakó malt. Ó, já, kakó malt. Það er kakó malt út allt. Í maðurum á okkur. Skál!